Malawi Today. Tiyamike kwambiri omveratu ndithu amenewo ndiye alendo athu mu studio muno amene tikufuna tiyankhulane ziwiri zitatu makamaka pa nkhani imene tabwera nayo lero ndi nkhani yokhuza kutsausika kapena kunena kuti mavuto amene ndithu akupezana ndi anthu. Mwina tingokumbutsa omvera kunena kuti pa 28 November 2025 kunachitika ngozi ndithu yayikulu kwambiri kumeneko ndi kusalima pa mtsinje uja wa Mpasanjoka ya kusingabe kumene kusingabe highway salima imeneyo kumene anthu okwana 5 kapena kuti miyoyo yokwana 5 ndithu anthu anatisiya panali ndithu pansewu pamene anthu amapita kumene kwa mtsogoleri kumene amapanga zokweza nyota kapena kuti asilikali amene ang'onoang'ono amene ndithu amapasa nyota choncho ndithu munali anthu 71 mgalimoto imene. Komano kuti timve zambiri tiyambe ndi sister athu apa, sister amenewa ndithu Evarista Chikaonda. Sister, mwina mopanga mwa machawi tatifotokozereni kuti zinakhala bwanji pa 28 November pamene panachitika ngozi tsiku limeneli sister? Okay, zina mbili Evarista Chikaonda. Ngati mmodzi wa supporter wa GPP tinanyamuka ulendo umene timapita ku Moscow kumene kunali mwambo umene ya president amapereka nyota kwa asilikali amene agwira ntchito yawo kumaliza pa training yawo. Tinayamba ulendo umenewu timayenda bwinobwino tikazafika kuyandikira Mpasanjoka bridge tinazakhulana ndi wachipa poyambirira kunako driver nazalowa pa bridge paja koma bridge inalawa nomwe ndino kumabweranso wachipa ina chifukwa chakusadziwa kwa driver wa amene amatinyamula ife panazapezekaso kuti wachipa inanso wataninso walowanso komano driver wathu anali kuti walowa kale. Izi zinapangisa kuti driver asakhale ndi control ina iliyonse ndi pamene sopano panazapezeka kuti takhulidwa ndi wachipa uja nkulibhulira kuchani kupasi kwa bridge. Zinachitika izi nthawi yomweyo panafika anthu awiri malo amene panachitika ngoziyo panali pa Mpasanjoka. Ndiwo zinachitika izi anatitengera ku chipatala amene tinali ovulala oonekera ndi ovulala amene anali osaonekera tinatengedwa kupita ku chipatala. Tinafika ku chipatala tinathandizidwa na first aid anati baba Jackson zinali zomvetsa chifundo kunena kuti tinangobayidwa ma Jackson pasi tinabwerera nkumatitulutsa amene timatikusika mchipatala tinayiona kuti timaonekako kuti tiliko bwino. Ndiyeno pa nthawi imeneyi pamazunguliraso anthu ena chifana ngasinali nthawi ya msonkhano wa boma ndiyeno mazapezekaso kuti abomaso ena anazafikako. Ndiyeno mu nthawi imeneyi anazasiya ndalama yokwana 3 million kwacha kuona kuti ithandiziwe mapatient komanso ndi anthu amene ataya miyoyo yawo kuona kuti ayenda bwanji. Izi zinachitika zinapezeka kuti tapatsidwa ifeyo tagulidwa bredi ndi amati tizigawana anthu awiri brediyo nkutigwiranso maheu bodolo limodzi. Izi zinachitika komanso ena sanalandireso pa nthawi imeneyi zinawapererera. Ndiyeno tikapanga zonse anatipatsa kuti tituluke panja tidatuluka panja amene timaonekako kuti tili bwino tinatuluka panja anatipatsa ndalama yokwana 30,000 kwacha zala pa 3 million uja aliyonse 30,000 ndiyeno anadzasala mchipatala momwecha amene sanali bwino. Izi zitachitika tinabwerera m'manyumba titabwerera m'manyumba ena akuthandizidwa mchipatala muja anazapezekaso kuti anazapangaso ulendo wawo kunena kuti akufuna kumane nafe atigayire limodzi la panado ngati amene amadani kodi timapempha kuti akhoza kutithandiza. Zinatenga nthawi ndithu ndi pamene tsopano amabwera kuzatitana kunena kuti atigayire ndalama imeneyi. Nandi masenta izinji apo ngati kunoko kusingalima nazapezeka kuti masenta ena onse anayenda bwinobwino kwambiri komano senta imodzi ngati ya imeyi amene ndikuyankhula zinali zokhumudwitsa monganso mmene iwowo anazafikira. Zinalibenso introduction zonena kuti ayi ndife ndani atachoka kuti
kungoyimirira kumafotokozera kunena kuti ife tabwera kufuna tiperekeko panabo kuti muguleko chake tiperekeko ndalama muguleko panabo ngene ndalama imene tikupereka ndi ma 40 ina kuti koseka tanapereka ma 40 ife anazasintha chiganizo okhada wankhula na dziko la soka akuti mugawe amene muli kobwino ndi amene mulovula lako pang'ono pakhani mbaliro kumatisiyanitsa nawo ndezimapezera kuti kagawidwenso ka ndalama ija panasinthanso zimene inenso pano zinandikhumudwitsa imakuya nazonso kwambiri kuti zimenezi ndipo pomaliza mazauza anthu amene anazabwera kuzatipatsa ife ndalama kunena kuti nokha poyamba mabwera ndi chiganizo chokuti mukupereka ma 40 kenaka muzasintha kunena kuti kupatsani mali ma 20 mali ma 40 ndeziziza tidabwitsa chifukwa ndi zinthu zonena kuti tonse tipovulawa tinaonekedwa pa ngozi mmodzi ndiyene mukutiyanisa chifukwa chani ngena amapereka zifukwa zawo pamene pacha ndese tinangofonera koma nene kuyankhula kwanga ndidawuza ndikunena kuti zimene mukutangazi sikulima muzama nazo mavuto chifukwa chonena kuti ifeyo ndife anthu munabwera mukulankhula timamva m'makutu mwanu koma zimene mwapangazi ndi zinthu zoyipa chifukwa chonena kuti mukusintha pompa chiganizo ife tilipompa tikumva mapulani anu amene mukukonza ife tilipompa chabwino yamukani ife tathokozera zimene mwachitazi ndi anatisira mawu onena kuti tibweranso tikupatsani ndalama yotsalayo kuzerera mmafoni koma kuchokera pamenepo mpaka nakufika na panopa mmafoni mwatu simukubweranso ndalama ina iliyonse ndeziziso chimenenso chinamvangitsa kunena kuti moyo wanga paineyo uwawe ndamazafika nthawi yonena kuti muna mwakoza ngawo ndimukopeza loyo momawo kunazabwera midiya ndi midiya maganizo athu zimangofanana ndi kuti wa midiyaso naye zinaliso chimodzimodzi ndipamene ndimathokoza ine ndene chimenenso ife chimene tikupempha ndizonena kuti mwina mwake zinthuzo ngati zikuchitika kunena kuti amidiya atithandizire kufikira mpaka na pa nthawi imene ifeyo tione chilungamo chenicheni kunena kuti chilungamo ndi chiti chifukwa zinthu zake zikuonekabe kuti sizikubwera zinthuzo zasitireti zikuchuluka modani zikuchuluka modutsa izizi ndi zimene ineyo ndikuzidziwa zinachitika mu nthawi imeneyo ndipo zinazokhumudwitsa kuti ena mwina munyengo yomweyi agwisa ntchito ndalama yochulukirapo koma ineyo ndalandirapo 20,000 ndipo akuchipatawa kuzafika mu nthawi imene sanazatiyendera kunena kuti mufati upatse mizama yabanadi ndimene neyo ndingafotokozere mmene neyo ndikuzidziwira ndi mmene momwe zikomo zikomo kwambiri omvera ndithu amenewo omvera ndithu ndimene tikupangira pompano pa 91.1 yawo FM ndine brother Salo chizukulu chenicheni changa ngapi asi kuswa kutemanya pamenenso ndili ndithu live ndi sister amenewo amatifotokozera ndi supporter wankulu wa DPP amene ndithu anapanga ngozi pa 28 ndithu pamene anthu ena anasiya miyoyo yawo komano nkhani yayikulu imene tabwera nayo pano ndi nkhani yotanthauza kuti tikupempha ku DPP kokunene kuti tikupempha aku DPP a professor komanso tikupempha a vice president Jane Ansah komanso tikupempha ana Malomba tikupempha akina Gangata tapitani kusalima kumene kunachitika ngozi pa 28 nanga timukutumiza zithandizo sizikufika anthu akuba anthu sakuwathandiza as we speak tiliso nda media amene nkhani yana ipanga hand over kuti tiwamve mbali yawo tiwapatsirako iwo ndithu 5 minutes kenako tizakhala tikuthamanga timve kuti tipange bwanji brother a media akusalima Sergio tikupatsireni nkhani mwina iniyo mnaiva bwanji over 2 minutes time Ato brother hadi mimi nimeona kuna hivi mimi kuna usianze kuitoka hiyo antini nini kuna tutukoze Arthur Peter Mtenda komaso titokoze kwambiri a regional governor ndifanya ndikunaza zoti titokoza regional governor ndi munthu mmodzi amene akukhala kwambiri focus kufunsa kuguna anthu amene anapanga ngozi kwambiri mukuziwa atsogoleri zinthu zokhuzana ndi chipani zinaenda mtunda wautali kuti anthu mwina ziafikire koma kwakugwirizana kumene tingimene ndikuonera zona kuti anthu ambiri sanachita ndikumbiri sakupeza mwachitsanzo tacheza ndi anthu amene sakufunika atakhala kumanyumba kwawo mmene ali anthu amene akufunika
a regional governor ndikupempha chimene tikupempha tikupempha anthu mwina mutataona ndikuwatenga kwaja mwese kuwapititsa zipatala zina chifukwa ndawatona zomwe kuti bongo amene anayosona chabwino brother ndikukumvani. Sister mutiyikire pa mute zokhala ngati kuliphokosa kumene kulipo. Sister mutiyikire pa mute kumeneko chikaonda. Okay, thank you very much. Pitirizani brother tikukumvani. Okay, mukupempha pempho kwa regional government. Yes pempho ndi mulungu komanso chinthu china chimene tingauza anthu tikafufuza ku chipani achipani akuwuza ndithu nthawi yoyikika nanga si zinthu zija ndizomwe zoti boma talitenga kumene achipani ali mkalikiliki kupanga ndithu programu ena zoti anthu amene akafikire mwapaderadera ndikukhulupirira zona zoti antiwanena ndithu zimene anapanga ku chipatala anthu achipani gawo limene anapanga anthu achipaniwo ndi gawo limene anasiyiridwa chifukwa anthu aja amene amapezeka zoti atenga gawo akuwathandiza anthu amakhala zoti asiyiridwa ndi akuluakulu ndapakuona anthu aja zona zoti anthu oti kapange nawo bwanji ndi mmene anakwanisa mmene anenera zoti anapangira chakudya bredi ndikugula mahewu tadyani mumaziwa pangozi pakachitika zimakhala zoti muthupi mwa munthu zambiri zachitika zasokonekera. Okay atsogoleri mugwire choncho musayike pa mute ndi mafunso inuyo ngati a DPP a media from 28 November until now ndikukhulupira kuti mukulumikiza nda ku chipani munayesesapo mwina kugundana ndi akuluakuluwo ndikuwafotokozera nkhani imene iyi kapena pamene ife yawo FM pamene timafunafuna nkhani ikukufunani inuyo komanso kwafuna chiye mwaliwa nkhani tayimva patali. That's why tinakufunani inuyo kuti tikumveni. That's why lero panopo tikusangalala kuti ndi inuyo a media a DPP. Inuyo nkhani imeneyi madandaulo atabwera kwa inuyo ngati a media a DPP munapangapo chani kuchipaniko kuti anthu akuchipaniko munadziwitsa kuti anthu ena ali nyumba pakati pano akufuna zithandizo anavulala kwambiri anthu ena sana ndi chipukuta misozi munapangapo zimene zonse ndimafuna ndingofunsa funso limene lolo. Ripoti limene lolo ndiona zoti talipereka kumene komanso lili mkati mokozedwa zona zoti akafikira anthu amene. Okay, azikoma kwambiri. Popitirizanso ndi funso ndimafuna ndiyesese kufunsa kuti kodi ngati moto mmene mumu anthu amene anamwalira kapena anthu amene anakwera ngati moto mmene amene anali kuchipatala amene anatulusidwa ndikuperedwa ma 20,000 ena ndithu sana pase kalikonse inuyo ngati a media mungafufuza bwinobwino mmene akudandaula sister kuti ndrama ija inali ma 40,000 basi kenako anasintha ma 20,000 nkhani imene iyi mwayipeka kulikuluku chifukwa tu nkhani za nthawi zambiri vuto ndimakhala anthu amene akutumidwa kutheka kuti mtsogoleri zinthu akuzitumiza kapaseni ma 50,000 ma 100,000 akaone chochitika inuyo ndikumagawa kumene kucha kwa ma 20,000 10,000 muli ndi umboni wanji kuti ma 20,000 amene amapasa anthu amene anapanga ngozi pa mtsinje umene uwu pa tsiku limene lili ndi ndalama imene anapereka ku chipani umboni umenewo muli nawo inuyo ngati a media? Ndingathe kuyankha monena zoti umboni wandilibe chifukwa chonena zoti ndingathe kutanthauza chonchi ndi mmene tinafufuzira mmene tinamverera nthawi imene amapita kukuona anthu okhuzidwa ndi ngozi pala anthu ena ake kuti ali ndi mainjales akuluakulu. Okay, ngozi iyi anthu ambiri anachoka dziwalo mkati ngati example anthu ena anachoka mwina nthiti 4 za side 9 ena anachoka paphewa manipesese ndamatha kuona zone zoti pali munthu ina akuona zone zoti mwina anatemeka kumaso koma anamusoka panopa akuonekabe zone zoti munthu akuchira ndi kutenga